Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Expedito Loro Dias Ximenes akompaña husi autoridade lokál inaugura Rádiu Komunidade Laclubar ho frekuénsia 99.10 megahertz. Serimónia inaugurasaun Rádiu Komunidade Laclubar ne'e realiza iha sábadu, loron 14, fulan Juñu, tinan 2025, iha aldeia Tori Lalan, suku Orlala, postu administrativu Laclubar, munisípiu Manatuto. Rádiu Komunidade Laclubar ne'e ho lian I-DATE, ho frekuénsia 99.10 megahertz, ho nia moto Hamriik, Serve no Promove Laclubar liuhusi Informasaun. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Expedito Loro Dias Ximenes hateten, rádiu komunidade ida-ne'e la'ós de'it frekuénsia, maibé sai hanesan lian no fatin ba komunidade Laclubar. Iha mós objetivu husi rádiu komunidade ida-ne'e atu transmite informasaun ba komunidade sira iha setór sira hanesan agrikultura, saúde, edukasaun, dezastre naturál, negósiu, inklui promove kultura Laclubar nian. Ba postu Laclubar, ba komunidade tomak Laclubar nian. Ohin loron istóriku tebes, ne'ebé fó sentidu kle'an tebes ba ita hotu. Husi programa nonu governu konstitusionál nian, ne'ebé hala'o husi Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál. Liuhusi vontade boot husi postu administrativu Laclubar nian, maka ohin ita halibur iha ne'e hodi bele inaugura Rádiu Komunidade Laclubar ne'ebé lian I-DATE, ho frekuénsia ne'ebé hetan ona frekuénsia 99.1 megahertz. Rádiu ida-ne'e la'ós de'it frekuénsia ida ne'ebé semo iha anin. Ida-ne'e prova katak iha Laclubar iha lian. No lian ne'e importante tebes. Lian ida ne'ebé sei hato'o istória husi ita-nia agrikultór sira, ita-nia negosiante sira, liuliu negosiante ki'ik sira iha postu Laclubar, hodi bele habelar no promove ita-nia kultura, kultura Laclubar nian. No mós esperansa ba preokupasaun sira ne'ebé durante ne'e komunidade Laclubar buka no hein hela. Karik inan-aman sira, alin sira hakarak hatene papél saida loos, ou knaar saida loos maka rádiu komunidade ne'e nia lala'o. Oinsá maka nia atu la'o loroloron iha frekuénsia ne'ebé oras ne'e iha daudaun. Rádiu komunidade ne'e sai hanesan lian fatin ba komunidade iha Laclubar sira. Rádiu ne'e hato'o notísia ho anúnsiu husi aldeia, subdistritu, informasaun kona-ba agrikultura, saúde, edukasaun, ho dezastre naturais balun karik mosu iha fatin ida-ne'e. Enkuantu reprezentante Prezidente Autoridade Munisípiu Manatuto, Natalino Martins, orgullu tebes ho estabelesimentu rádiu komunidade iha Laclubar, tanba bele ajuda ona komunidade asesu informasaun liuliu hosi nasionál kona-ba dezenvolvimentu ne'ebé daudaun ne'e la'o. Hosi momentu ida-ne'e, ita bele basa liman kontente, ho grasa Na'i Maromak ninian, ita realiza duni eventu ida-ne'e. Katak ita atinje ona ita-nia mehi boot ida, ne'ebé durante tinan naruk nia laran, ita hotu hanoin katak ita-nia lian, povu nia lian, hosi área remota sira hanesan ne'e, susar tebetebes atu asesu ba iha nivel nasionál. Maibé ho estabelesimentu, inaugurasaun ba rádiu komunidade ida-ne'e, hanoin katak bele ajuda tebetebes ita komunidade Laclubar, hodi nune'e ita bele asesu ba informasaun hotu. No mós ita bele asesu husi nivel nasionál mai iha postu administrativu, nune'e mós ita-nia lian, ita-nia problemas, ita-nia saida de'it mak ita hala'o iha ita-nia postu administrativu, bele mós ajuda ona hodi hato'o ba iha ita-nia maluk sira ne'ebé hela namkari ba iha territóriu tomak. Ha'u hanoin katak liuhusi momentu ida-ne'e, kualkér atividades balu ne'ebé iha postu administrativu Laclubar, atividades saida de'it mak ita-boot sira hala'o, ha'u hanoin katak liuhusi meius ida, rádiu ne'ebé ita inaugura ohin loron, ita bele utiliza didi'ak, hodi nune'e nia bele, ita maluk sira seluk mós bele asesu. No partisipa iha serimónia inaugurasaun Rádiu Komunidade Laclubar ne'e, Diretór Ezekutivu Konsellu Imprensa, Prezidente Ajénsia Tatoli IP, Komandante PNTL Laclubar, lideransa komunitária, estudante, inklui komunidade Laclubar. Postu administrativu Laclubar rasik iha suku neen, hanesan suku Batar, Fatu Makerek, Funar, Manelima, Orlala, inklui suku Sa'anain, ho nia totál populasaun hamutuk 16.758. Husi Laclubar, reportajen Beatriz Belo ba Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.